nature. 1892. Le vent. Élément fantôme, ondoyant, impalpable, invisible, ayant la soudaineté, le fuyant, toutes les forces, tous les volumes, tous les poids, tous les touchés, toutes les voix, toutes les fougues à la fois, droite et torse. Le vent, frotté aérien, surveillant, quand il ne dit rien, sa métamorphose qu'il tient, constamment prête. Le vent, frôleur du liseron, du grès de sable, du ciron, et, tout à coup, le bûcheron de la tempête. Soufflant la bonne exhalaison, il recèle une trahison, puisqu'à cette même saison, où son haleine va délecter les odorats, les pestes et les choléras, sont les voyageurs scélérats qu'elle promène. La terre semble jubiler et l'océan se consoler lorsque le vent veut s'appeler zéphyr ou brise. La fleurette est pour ce berceur une toute petite sœur qu'elle vient câliner en douceur et sans surprise. Las de siffler, de gémir, certains jours, il paraît dormir. À peine alors s'il fait frémir la moindre tige. Il s'endort, puis s'éveille en brun, souffle minuscule et serein, qui lutine au ras du terrain et qui voltige. Même on dirait qu'il a le goût du silence, qu'il s'y dissout. Un soupir de soupir, c'est tout ce qu'il préfère. Il flotte mystique, enchanté, comme une âme de volupté dans la diaphanéité de l'atmosphère. Il se distrait du calme plat, en vagabondant çà et là, sans que son humeur pour cela soit tracassière. Il bat la feuille qui devient d'un verre neuf ou d'un verre ancien, car il les poussait aussi bien qu'il en poussière. Mais avec le temps automnal, les hauteurs, la plaine, le val sont pris du frisson végétal à l'improviste. On se retourne en même endroit sur un coup subit qu'on reçoit. C'est le vent aigre, presque froid et déjà triste. Et dès lors, derrière, devant, de côté, toujours s'élevant, flue et reflue un bruit bouffant avant la pluie. Comme un claquement sec, un peu, comme le froufrou d'un bon feu, quand la flamme jaune au dard bleu lèche la suie. Les feuilles cessant de stagner, commencent à dodeliner. On voit très au loin moutonner toute leur masse. Un trouble parcourt le gazon, la girouette, le buisson, gesticulent à leur façon, et l'eau grimace. Quand la tempête se produit, le vent hurle. C'est toujours lui qui la devance, la conduit et la présage. Et son mauvais surgissement fait sentir plus spectralement le livide assombrissement du paysage. Au fond des campagnes, dans l'air, quel cauchemar et quel enfer, quand, parmi la foudre et l'éclair, le vent inflige sa démence à l'obscurité, tout tourne en pleine cécité, dans l'effroyable insanité de ce vertige. L'hôte inquiet d'un vieux manoir doit nécessairement savoir combien il est lugubre et noir les nuits d'orage. D'entendre, tout seul, du dedans, ces gigantesques bruits grondants, confus d'abord, bientôt stridents et pleins de rage. Insensiblement, par filet, plaintif, saccadé, maigrelet, le vent glisse entre les volets et sous les portes. Et, s'engouffrant au corridor, il gémit ainsi que des morts qui viendraient pleurer leur remords avec des mortes. La rumeur monte, en plus chagrin, comme un bourdonnement marin, puis,
tumulte souterrain, clameur mourante de tout un peuple massacreur. Rire de folle en fureur, c'est la musique de l'horreur, dans l'épouvante. Le vent ne commence parfois qu'à fendre l'air en tapinois, qu'à gercer l'eau, tâter les toits, froisser le chêne. Coucher l'herbe et raser le roc, il se tasse pour un grand choc, et subitement, tout d'un bloc, il se déchaîne. Contre les bois, les prés, les monts, routes, sentiers, sable, limons, il faut au jeu de ses poumons les vastitudes, et s'exaspérant des prisons que lui font les quatre horizons, il cogne à toutes les cloisons des solitudes. Il fouille les coins et les creux, au sommet des glaciers affreux, la neige, par monceaux vitreux, par masses blanches, s'écroule sous son cinglement, qui poursuit caverneusement la chute et l'engloutissement des avalanches. Les océans sont rendus fous par les plongements de ses coups. Il redescend au fond des trous, remonte aux cimes, et rebouleversant les flots, précipite encore son chaos, des escarpements les plus hauts, dans les abîmes. Il met le feuillage en haillons, sabre les blés sur les sillons, prend l'herbe dans ses tourbillons, la tord, la hache. Il livre même des combats aux vieux arbres de haut en bas, et quand il ne les pourfend pas, il les arrache. Et toujours, par tout l'univers, par les continents et les mers, les champs, les cités, les déserts, passe et repasse, tour à tour tendre et furieux, ce grand souffle mystérieux, la respiration des cieux ou de l'espace.